Gadewch i ni weddio. Diolch yn y unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy flon. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofel, tir di'n plith, tywallt ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Ein hoedfa nesaf pnawn sydd yn hanner awr 3. Fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis. Cael ei gynnal Mehefin 15fed. A hefyd eich atgoffa yr oedfa arbennig nesaf fydd yn ystod y gynhadledd haf a fydd yr oedfa Gymraeg ar pnawn dydd Iau Gorffennaf 27 am hanner awr 4 fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Wrth i ni gymryd y casgliad gan i tra'r ein hystedd emyn rhif 20 a ddolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr. 20 yn aros ar ein hystedd. Darlleniad o'r salmau, y 5 salm, salm 5, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Gwrando fy ngeiriau arglwydd, deall fy myfyrdod, erglyw ar lef yng ngwaedd fy mrenin am Duw, canys arnat y gweddiaf, yn fore arglwydd y clywi fy llef, yn fore cyfeirio fy ngweddi atat ac yr edrychof i fyny. Oherwydd nid wyt ti Dduw yn ewyllysio anwiredd a drwg ni thrig gyda thi.
yn fydio ni safant yn dy olwg, caseaist holl weithredwyr anwiredd, difethu yr rhai a ddywedant gelwydd, yr arglwydd a ffieiddia, y gŵr gweidlyd a'r twyllodrys. Emynau a ddeia fydd di yn amlder dy drigaredd, ac addolaf tuath deml sanctaidd yn dy ofn di. Arglwydd arwain fi yn dy gyfiawnder, o achos fy ngelynion, ac unionad y ffordd o'n blaen. Canis nid oes uniondeb yn ei gennau, ei ceidod sydd anwireddau, bedd agored yw ei ceg, gweneithant a'i tafod, distrywia hwynt o ddiw. Syrthiant oddi wrth ei cynghorion, ger hwynt ymaith yn amlder ei cymweddau. Canis gwrthryfelasant i dderbyn. Ond llawenhaid yr rhai oll a ymddiriedant yn o ti, llafar ganant yn dragywydd, am i ti orchuddio drostynt, a rhai a garant y enw, gorfoleddant yn ot. Canis ti arglwydd a fendithu y cyfiawn, a charedigrwydd megis a tharian y cyroni di ef. Byddai bendith Duw ar iair, sancta Dduw, gyda'ch ni nawr droi at un harglwydd mewn gweddi. I ni'n diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, ac am bob un cyfle i ni'n llawenhau i'n bod yn gallu dod o flaen dorseddfainc ac yn dod yn gwybod bod yna groeso gan ein bod yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, trwy fywyd, marwolaeth at gyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw fel dy blant, fel rhai sydd wedi mabwysiadu, ni'n diolch i ti am bob cyfle. Yn diolch pan ni'n dod ynghyd yn dydy i alw ar denw. Yn diolch am yr cyfle pan i ni yn byw ein bywydau ac yn mynd ac yn dod ac yn treulio amser yn dy gwmni yn ein cartrefi ac o Dduw i ni'n gweddio byddwn ni yn llawenhau bob un tro. Ein bod yn dod yn hyderus yn gwybod ein methiant, ein crwydro cyson ac i ni adael di lawr dro ar ôl tro, i ni dal yn blant i ti ac felly o Dduw i ni yn diolch am y cyfle i ddod at ti ac yn diolch yn arbennig pan yn dod ar dy ddydd i alw arna ti i ddod lawr ein plith. Ac i ni yn gweddio Dduw y byddi di yn bendithio'n hamser yma. I ni'n gweddio am ni sydd yma yn yr adeilad a'r rhai sydd yn ymuno ar y we. Y byddi di yn bendithio ble bynnag yr ydym. Y bydd y lan ysbryd yn gweithio mewn ffordd grymus tu hwnt hyd yn oed un dychymyg ni o Dduw. Y maddyn ni bod ein dychymyg ni yn fach iawn. Nad ydyn ni hyd yn oed yn mentro dychmygu dyddiau gwell. Nad ydyn ni'n mentro dychmygu cyfnod lle byddi di yn gweithio yn rymus. Ac oherwydd hyn o Dduw, i ni'n cyffesu nad ydyn ni yn dod yn disgwyl mor aml. Nad oes na ddisgwyliadau mawr yn ein calonau ni. Maddau ni o Dduw am hyn pan dy fod ti yn Dduw sydd yn llawn trigaredd, rwy ti yn Dduw sydd yn hir ymaros. Rwy ti yn Dduw sydd yn caru dy blant ac yn wedi addo bydd pob peth yn cydweithio ein lles, ein daioni. O Dduw, maddau ni felly nad oes disgwyliadau mwy gennym. I ni yn gweddio o Dduw, y bydd hyd yn oed yn ein calonau ni nawr, disgwyliadau byddi di'n dod lawr ein plith, y byddi di'n cadw'r un drwg i ffwrdd, ac y byddi di'n cynhesu'n calonau ac yn peri y byddwn ni yn gwybod beth yw y daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. O Dduw, helpa ni yn y dyddiau tywyll yma. I ni yn ffeindio mor hwydd y mae tywyllwch sydd yn yr eglwys ac yn y byd yn peri ein bod ni yn aml yn digaloni ac yn llyged yn gostwng tua'r ddeiar. O Dduw, helpa ni ddyrchafu'n llygau tuag at ti ac i ni alw arna ti, terd gweithio yn rymus unwaith eto. Terd i'n helpu ni, nerthu ni, i'n cynnal ni, i'n harwain ni. Bob cam o'r ffordd, tan y byddwn ni yn dy weld wyneb yn wyneb. O Dduw, na ni ar hyn y dylsyn ni fod. Parato ni ar gyfer wythnos arall y byddwn ni yn byw i dy ogoneddu di ath fwynhau. Gad i ni fwynhau dy gwmniaeth gyda ni, y ble bynnag y byddwn ni. O Dduw, wrth i ni fynd a dod, wrth i ni weithio, wrth i ni ymlacio, byddwn ni yn gwybod beth yw medru dweud ein bod wedi mwynhau dy bresenoldeb di. Tyrd o Dduw, bendithia tywallt ysbryd arnom diogelan hamser nawr. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gyda'ch ni ganu Emyn 61, mae Dyw yn llond pob lle presennol ym mhob man. Emyn 61, gewn ni sefyll i'w chanu. Yn testyn o'r salmau, y 5 salm ar 8fed adnod, salm 5 adnod 8, arglwydd, arwain fi yn dy gyfiawnder o achos fy ngelynion ac unionad y ffordd o'm blaen. Nawr, mae'r Beibl yn disgrifio ond dyw e natur dyn mor berffaith. Dyw e ddim yn lyfr sydd wedi mynd ati I ddisgrifio dyn mewn ffordd cyffredinol iawn sydd siŵr o fod yn mynd I fod yn gywir rhyw bryd yn hanes y byd. Byddai'n gallu tybio sawl athroniaeth neu grefydd, fyddai'n gallu mynd ati ac yn dod â rhyw disgrifiadau. I ni wedi gweld hyn gyda proffidolaethau. Does dim, mae'r ysgrythyr yn unigryw yn hyn, ond lle mae yna un proffidoliaeth, mae mor gyffredinol, byddai unrhyw un yn gallu cyflawni'r proffidoliaeth. Ac felly yr un peth yn y disgrifiad o natur y dyn. Mae yna ddisgrifiad manwl ac ceir disgrifiadau mor fanwl o galon dyn. Byddech chi yn ffeindio fe'n anodd iawn I ddadlau, wel, dyna I chi ryfeddod. Y broblem yw, dyw'r byd ddim yn rhoi amser I ystyried y pethau yma mor aml. Ac I ni yn gweld y fath fanylder yn disgrifio caledwch dyn, ond yw hwnna mor wir teg at y pethau yma. I ni gallu gweld mae yn wir dros hanes y byd, caledwch yn ffordd ardderchog I disgrifio dyn, tywyllwch yn ffordd arall yn ôl gair Dyw. I ni'n darllen bod dyn yn eleniaethus teg at Dduw, teg at hyn sydd yn bir ac yn lan. Ac I ni'n gallu gweld hynny. Nawr, wrth gwrs, mi fydd yna lawer yn dadlau gyda hwnna, yn dweud bod yna gymaint o grefyddau yn y byd. Ac felly, sut allwn ni ddweud bod dyn yn eleniaethus tuag at Dduw? Pa mae yna fwyafrif llethol? Dwi ddim yn gwybod beth yw'r ystadegyn, ond byddwn ni'n tybio bod y mwyafrif o bobl o'r byd yn credu mewn Duw. Mwyafrif o bobl ar draws holl wledydd y byd. Felly mae'n swnio'n rhyfedd I ddweud ei bod nhw'n galed tuag at Dduw. Ond yr hyn I ni'n ei ddweud be mae'r Beibl yn disgrifio yw bod yna galedwch yng nghalon Duw y dyn tuag at y gwir Dduw.
yr hyn sydd yn bir ac yn lan. Ac i ni yn ei weld i chi'n gweld ble mae'r efengil yn cael ei phregethu drwy gydol hanes y byd, mae yna galedwch tuag at yr pregethwyr hynny, tuag at yr eglwysi hynny. Mae yna wrthwynebiad wastad wedi bod, mwy nag i chi'n gweld mewn meysydd eraill. I ni'n gweld hyn yn y modd nad yw dyn yn galaru oherwydd ei bechod. Pryn i chi'n gweld hyn. Mae'r Beibl yn disgrifio hynny. Nid yw dyn yn gweld ei bechod, nid yw dyn yn galaru oherwydd ei bechod. Gan amla, hyn a welwn ni yw galar am bechod os gwybi'r person ei fod wedi ei ddal. Dyna beth fydda'n wir gan amla. Os ych chi'n gweld rhyw elfen o dristwch o fewn cymdeithas, tuag at ryw ddrwg gweithred, fel arfer, dim bob tro, allwch chi ddweud, mae cydwybod yn pigo'r rhai, ac falle bod blynyddoedd yn mynd heibio. Ni'n darllen yn diweddar am rhywun oedd rhywbeth ar ei gydwybod am mwyafrif o'i fywyd. Ac ar y diwedd cyn iddo fe i ddod i anadlu anadl ola fe, oedd e'n gorfod dweud oedd rhywun. Oedd wedi bod yn poeni amdano fe. Nawr mae hwnna yn digwydd, siwr o fod, oherwydd y gydwybod. I ni wedi'n creu a chydwybod. Ond gan amla, fydd pobl ddim yn dangos rhyw lawer o alar os oni bai bod nhw'n meddwl bod rhywun wedi ffeindio mas, bod rhywun wedi gweld nhw, bod rhywun wedi dal nhw. Bod pobl yn gwybod yr hyn y maent wedi wneud, neu yr hyn sydd yn ei meddyliau. Nid yw pobl am i eraill a ganfod yr hyn sydd yn ein calonau ni. Mae hwnna'n wir, ond dyw pobl ddim eisiau meddwl bod pobl yn gwybod beth sydd yn fy nghalon ni, yr hyn dwi'n meddwl amdano. Ond cyn belled bai, dwi'n ond rhwng o fi a fy meddwl yw, mae popeth yn iawn. Ac felly, does dim fawr o alar yn digwydd. A mae hwn yn mynd i sôn o'n rhyfedd ond yw. Yr hyn i ni am ei weld mewn oedfa yw dagrau. I weld pobl yn ymateb yw cyflwr, ac i weld ei trienni. Ond dyna beth i ni eisiau gweld. Byddwch chi'n meddwl yn yr oes i ni'n byw ynddi, byddai mwyafrif o gapeli yn gobeithio, y byddai cynulleidfaoedd nhw yn dangos eu bod nhw yn mwynhau. Yn y ffordd maen nhw'n canu efallai, bod nhw'n mwynhau'r canu. Yn y ffordd maen nhw'n gwrando ar y neges, a falle bod yna sawl joc yn cael ei dweud, ac yn mwynhau'r neges. Ac yna, falle mewn rhai capeli, chi'n gweld ni'n gweld mwy mewn priodasau a pob math o bethau nawr, siwr o fod, bod mewn ambell i angladd bellach, dwi ddim yn gwybod. Ni'n gweld mewn stadiwm clapio dwylo. I ni'n gweld mewn stadiwm pryd mae chwarae, a mae rhywun di marw, a pawb yn clapio am funud. A math yna o natur, math yna o ymdeimlad sy'n mynd oedfa hon. Cyn belled bod yna rhyw ymateb gan y dorf, neu'r gynulleidfa, neu pwy bynnag sydd yna mewn oedfa, cyn belled bod nhw'n edrych fel bod nhw'n hapus, ac ar ddiwedd yr oedfa, bod nhw'n teimlo wedi cyflyru, teimlo wel, oedd hwnna werth dod i wrando ar y fe. Dwi'n mor falch, dwi'n mor hapus, ac yn mynd o'na. A mae'n sŵn o'n od yn diwe, ein bod ni'n dweud, beth i ni am weld, i ni eisiau gweld rhywun a dagren llifo lawr i llygad nhw. Yn enwedig os nad ydyn nhw'n profesi. Achos nid ein lle ni yma yw roi adloniant am awrfach. Yn sicr, mi fyddai cymdeithas yn dweud, wel, chi wedi profi hynny, edrychwch arnoch chi mor fach. Petach chi'n rhoi mwy o adloniant, falle byddwch chi'n cael mwy o bobl yn dod. A siwr o fod mae hynna'n wir. Achos tybiwn ni, dyna beth mae mwyafrif o capeli wedi wneud. Maen nhw wedi dod â mwy o adloniant, mae mwy o bobl yn dod mewn, does neb yn neud nhw teimlo'n anghyffyrddus. Mae pawb yn dweud, gewch chi wneud be fynnwch chi, gewch chi gredu be fynnwch chi, ond dowch i'r capel, a fe gewn ni amser dda, roeddwn ni fwyd i chi ar y diwedd hefyd, a newn ni addo pob math o bethau, ac yna fe gewch chi gynulleidfa. Ni'n gwybod hynny, mae hwnna'n wir. Ni'n gweld ni'n gweld ar draws y wlad, yn yr ychydig lefydd sy'n llwyddo, gan amla, dyna beth sydd yn digwydd. Ond dydyn ni ddim eisiau rhoi adloniant am awr. Nid ydyn ni am i bobl adael yr oedfa a theimlo pa mor hyfryd oedd cael bod yma hyd yn oed. Nid yna'r nod. Achos o lawenydd ydyw i weld bod yr ysbryd glân wedi dechrau agor llygaid enaid iddynt dechrau gweld difrifoldeb ei pechod. Nawr dyna beth sydd yn rhoi llawenydd. Yw'r ysbryd glân wedi dechrau gweithio? Yw rhywun wedi cynhyrfu gymaint? Upsetio hyd yn oed? Wrth gwrs, ni ddim yn mynd allan o ffordd, bydd yr rhai'n cyhyddo ni yn neud hynny, ond ni ddim yn mynd allan o ffordd i upsetio.
neu i achosi tramgwydd, ond i ni'n gwybod mae'r efengil yn dramgwydd ac mae'r efengil yn mynd i frifo, ac rhaid iddo fe frifo. Os oes rhywun yn mynd i ddod yn blentyn i'r arglwydd, mae rhaid iddo frifo. Os nad oes na boen, yna does dim byd. Os nad oes na wybodaeth o bechod, yna does dim byd. I ni mor bell yn dydyn ni o hyn. Mor galed, dyma beth mae'r ysgrythur yn disgrifio. Mor galed yw calon dyn. Mae mor anodd symud pobl. Mae mor anodd deffro y rhai sy'n proffesu. Heb sôn am y rhai heb broffes. Mae mor anodd i bobl i geisio'r arglwydd. Mae mor anodd i glywed y cri o'r galon. Ond nid dyma beth mae'r Salm yma'n disgrifio. Mae mor anodd. Mae mor anodd i ddeffro unrhyw un. I ni bron iawn yn gofod siglo y saint heb sôn am y digred ac i ni am i deffro nhw i trwmgws achos mae mor anodd i weld hyn. Ac i ddweud y gwir, mae'n amhosib. Mae'n amhosib. Rhaid i Dduw i weithio. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ychydig ar yr alwad yma o'r galon. Yn ail, galwad ar Dduw cyfiawn, ac yn drydydd, galwad am gyfiawnder. Wel, galwad o'r galon. Mwyn i ni ddod yn agos at y fan yma. Ond nid oes rhaid iddo fod fan hyn. Rhaid i ni weld hyn. Bod yna cri o llef o'r galon. Mwyn hyn, mae angen yr ysbryd glân weithio ar y galon. Rhaid bod na ryw lawdriniaeth dwyfol yn digwydd. Heb hyn mae'n amhosib. Rhaid i ni fod yn ffyddlon, rhaid i ni gyhoeddi'r gwirionedd, rhaid i ni wneud ein rhannu, rhaid i ni wneud pobl, rhaid i ni bledio gyda pobl. A fel glywes i gan un pregethwr cannoedd o flynyddoedd nôl yn dweud yn un o'i lyfrau fe, dwi'n pregethu fel petai yn dibynnol arno fi. Gwybod mae gwaith yr arglwydd yw e, ond dyna'r lefel i ni am fod. Mae rhaid i ni wneud popeth y gallwn ni wneud o fewn cyfyngiadau'r ysgrythur. Ond yna i gyd, i ni'n gwybod yr hyn sydd yn wir, yr ysbryd glân sydd yn gorfod gweithio. Rhaid iddo fe ddod a phlannu yr hedyn yna o fywyd yn yr enaid. Rhaid iddo fe nadlu bywyd mewn yr enaid. Rhaid, heb hynny does dim gobaith. Bydd yr enaid yn parhau mewn cyflwr o farwolaeth. Ni fydd ymateb. Fydd dim ymateb, fydd yn farw. Fydd y dal yn y tywyllwch. Ac y fydd rhain yn gweld y goleuni fel rhywbeth sy'n brifo'r lygad ac yn troi ffwrdd o'r goleuni. Ond dyna beth i ni'n gweld, i ni'n gwybod hynny. Ni'n gwybod pan ni'n deffro'n ganol nos a petai rwy'n yn rhoi golau mlaen yn yr ystafell, mae'n brifo'r lygad yn diwedd. Mae yna ormod o lygad. Mae'r llygad yn gadael gormod o oleuni mewn a mae'n brifo a mae rai fe gau lawr. Achos mae'n rhywbeth sydd yn wrthyn i ni. Mae rhaid i ni ymgyfarwyddo ac felly ni'n gweld yn y byd pa mae goleuni o'i cwmpas nhw, pa mae'r efengil yn cael ei phregethu, pa mae'n dod yn fwy agos i'w cyffwrdd nhw. Ni'n gweld ni'n gweld y dro o tro. I ni'n gweld pobl yn fodlon eistedd yn gwrando ar bregethu yr efengil. Mae nhw'n fwy na pharod, cyn belled gewn nhw adloniant, cyn belled gewn nhw hwyl, cyn belled nad yw'r neges yn dod yn rhy agos atyn nhw. Ond yr eiliad maen nhw'n sylweddoli beth sy'n cael ei ddweud, mae e fel rhywun yn y nos. A'r gole'n dod mlaen, mae'n brifo, dyn nhw ddim eisiau fe, maen nhw'n troi ffwrdd. Dyna beth ni'n gweld. Ond pam yr ysbryd glân wedi dechrau gwaith, mae yna wahaniaeth mawr. Mae yna barodrwydd i aros yna. Mae yna ymgyfarwyddo, mae yna dweud, mae yna rhywbeth fan hyn. Mae yna rhywbeth arbennig am wahaniaeth. Ac oedd y salmydd yn gwybod rhywbeth am hyn. A profiad sydd yn aros gyda y salmydd trwy weddill taith bywyd ac yn wir o'r saint. Be ni'n gweld fan hyn, ni'n gweld disgrifiad o'r hyn y mae wedi brofi o'r blaen ac dal i'w brofi. Dyma yw'r man cychwynnol sydd yn para trwy gydol y taith, y saint y Cristion o flynyddoedd. I ni'n gweld fan hyn yn y ddwy adnod gyntaf. Gwrando fy ngeiriau arglwydd, deall y fy myfyrdod, ergliw ar le fy ngwaedd, fy mrenin am Duw, canis arnat y gweddiaf. Disgrifiad o lef sydd yn dod o berfeddion calon dyn, pan yn dod i weld i bechod, allwch chi dweud y tro cyntaf. Wrth gwrs, mae hwn yn para trwy gydol taith y Cristion. Fel i ni'n gweld ar salmydd. Ond mi roedd na tro cyntaf yn doedd. Mi roedd na tro cyntaf pan fe ddysgodd y weddi gyntaf yna. Falle dim y geiriau athrawieithol diwynyddol mawr i chi'n gallu dychmygu byddai'n gallu cael ei defnyddio. Na, dim hynny. Beth ni'n sôn amdano yw gwrando. Does dim byd anodd fan hyn, agos? Gwrando fy ngeiriau.
deall fy myfyrdod beth sydd yn fy nghalon i. Erglyw ar lef fy ngwaed dwi'n gweiddi. O na fyddi di'n gwrando ar fy llef. Sy'n mynd anodd fan hyn. Dwi ddim wedi cael 5 mlynedd mewn nhw goleg diwynyddol a wedi cael doethuriaeth ar y diwedd. Dim byd o'r fath. Beth yw hwn? Mae hwn yn fater o waith yr ysbryd glân ar y galon. Mae e'n gweddio, mae e'n crio, mae e'n gweiddi. Mae'n dod o berfeddion i galon e. Pan mae rhywun yn dod i gweld i pechod, dyma beth sy'n digwydd. Pan mae rhywun yn dod i weld difrifoldeb, tragwyddoldeb, a i fod yn camu tragwyddoldeb yn ei bechod, mae yna rhyw lef yn dod o'r galon. Pan mae'n teimlo ar ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, mae yna lef yn dod, mae yna gri o'r galon yn dod. Mae'n galw allan ar Dduw, mae'n galw ar ei Dduw wrando ar ei gri. Mae'n sôn hefyd fan hyn am iddo rando ar ei fyfyrdod, yr hyn sydd yn ei galon. Mae yna rhyw berthynas yma yn does rhwng geiriau, y weddi pan yn defnyddio geiriau, a'r weddi pan nad oes geiriau. Ac wrth gwrs, gwir gweddi yw pan mae'r hyn sydd yn y galon, sydd heb eiriau, yn cael ei wisgo gyda geiriau. Dyna beth yw gweddi geirio. Yr hyn sydd yn y galon, os yw yn weddi go iawn, a weddi werth i glywed. Ond wrth gwrs, yr hyn eisiau mynd nôl ato, yw'r hyn sydd yn y galon. A dyma beth sydd fan hyn. Mae'n sôn am yr hyn mae'n myfyrio amdano, yr hyn sydd yn pwyso'n drwm arno. Yr hyn mae'n pendroni arno, tro o tro. Gwabu y bydd Duw yn deall. Yn ystyried yr hyn, nid yw ei eiriau yn gallu egluro. Nid yw hwnna'n wir. I ni'n falle'n gallu tystio i hyn, i ni methu rhoi mewn i eiriau yr hyn y mae'n cylonau ni'n teimlo. Un sydd yn ceisio iachawdwriaeth. Dwi'n ddim yn gwybod ac yn sicr i ni'n dod i gyfnod yn dydyn ni'n hanes ein gwlad ni. Fydd na fwy nawr. Os daw yr arglwydd a diwygio bendithio, fydd na fwy, fi dim cefndir dyn nhw, fi dim dealltwriaeth o'r termau na dim byd. Ond beth fydd na wirthiau o waith yr ysbryd glân yn agor llygaid yr enaid, iddynt weld i pechod, fydd yn peri fod na gry yn dod. A dyna beth ni eisiau gweld. Fydd na amser i'w dysgu nhw, fydd na amser i dweud wrthyn nhw am fwy o bethau. Ond beth ni'n gweld fan hyn, fydd na fwy o hyn, fydden nhw ddim yn gwybod pa weddi i weddio ran geiriau. Ond beth fydden ni'n chwilio amdano, yw i calonau nhw'n crio. A yw nhw a baich am eu heneidiau nhw. A dyma beth ni'n gwybod, pan mae'r ysbryd glân yn gweithio, mae'n wirth. Bob tro, mae iachawdwriaeth yn wirth. Dyna pam ni'n gallu disgwyl gweld gwahaniaeth pan mae rhywun yn dod i'n Gristion. Dyna pam allan ni ddisgwyl gweld yn fwy buan ac aros 20 mlynedd cyn bod ni'n gweld ffrwythau difeirwch. Pam? Achos mae gwirth yw e. Ond pan mae'n wirth, dyma beth sy'n digwydd. Un o'r mannau cychwynnol fydd, fe fydd na gry, fydd na lef o'r galon. Ond mae pob rhiant yn gwybod y gwahaniaeth rhwng cri plentyn pan maen nhw'n cweryla, neu pan bod nhw am ei ffordd eu hunan, a'r gwahaniaeth pan mae yna gry, pan mae rhywbeth difrifol wedi digwydd. Dyw e ddim yn anodd, nag yw. Dyw e ddim yn anodd. Mae'r athrawon yn gallu dweud yma, mae'r rieni'n gallu dweud. Yn syth mae'ch clustia chi'n pigo lan. Pan ych chi'n gweld, pan ych chi'n clywed. Mae yna rhywbeth yn y dôn, mae yna rhywbeth yn y llais, mae yna rhywbeth yn yr osgo, mae yna rhywbeth yn yr holl beth, mae yna rhywbeth am y wyneb, popeth am y plentyn. Chi'n gwybod, nid rhyw hen gwyn bach diniwed yw hwn, nid cwyno am rhywun yn cael y clecs arnyn nhw, nid unrhyw beth felly we, na, dim byd o'r fath, nid cweryl a bod nhw eisiau chwarae ar tegau, na, mae nhw wedi brifo, mae bob rhiant yn mynd i wybod y gwahaniaeth, ac felly'n ysbrydol. Mae'r salmydd yn gwybod rhywbeth amdano fe. Pan brofodd e'r tro cyntaf a dath at yr arglwydd, y cri yna o'r galon. Bod nhw wedi gweld eu pechod a wedi gweld be mwyn golygu. Mae gweld eich pechod yn beth erchill, mae'n beth anferth, ond yw e. Mae'n beth sydd yn brifo, mae'n tynnu chi lawr, mae'n peri ofn, mae pob math o emosiynau, ansoddeiriau, allan ni ddisgrifio'r beth. Allan ni bentyru beth ei ddisgrifio, mae'n erchill, mae'n afiach. Pan ni'n dod i weld, ydyn ni ddim cweit mor dda roedden ni'n meddwl, ac i ddweud y gwir, i ni'n gweld mae'n lot gwaith na hynny, ac yna ni'n gweld ein bod ni'n frwnt gyda'r bron yr arglwydd ac yn heiddi cosb. Pryd hynny, mae yna rhyw grifach yn dod o'r galon. Ac o am fwy o hyn. Llai o adloniant. Llai o glapio
dwylo gwirion mewn oed fawn. Llai o jwmpo lan a lawr a canu rhyw ganeuon bach, mae plant bach yn canu. Petai ni'n cael mwy o ddagrau sydd yn dod o'r galon. Nid dagrau fi'n tybio fe all rhai troi'r tap ymlaen yn reit rwydd. Achos maen nhw eisiau ymateb i ryw emosiwn, dydyn ni ddim eisiau hwnna chwaith. Be ni eisiau gweld? Be ni eisiau gweld yw hyn. Ni eisiau gweld pobl yn ymateb i weld bod nhw'n bechadur. Ac i fedru dweud ar y munud pechadur yw fenw ni fedda fenw gwell a ddim yn canu fe achos yn gwybod na be maen nhw fod i ganu ond maen nhw'n teimlo pechadur ydw i ac os na fi na wyrth yn digwydd fe fyddai'n treulio tragwyddoldeb o dan euogrwydd erchyll o dan gondemniad Duw ac yna mae yna gri yn dod o'r galon y bydd yr ysbryd glân yn gweithio yn rymus unwaith eto dyna beth ni eisiau gweld yn dangos i bobl i pechod. Sut fedrwn ni ddangos i bobl i pechod? Sut fedrwn ni ddangos i rheini sydd yn gyrru heibio'r capel yma, sil ar ôl sil? Sut fedrwn ni berswadio nhw eu bod nhw'n bechaduriaid? Fedrwn ni ddim, mae'n amhosib, mae'r dasg yn rhy fawr. Ac oherwydd hynny, fyddan nhw ddim yn dod i oedfa fel hon. I ni'n gallu bron iawn a dweud hynny i sicrwydd. Does dim siawns gyda ni. Oedd yn mor anodd, oedd yn hyfryd cael criw gyda ni nos Iau. Ond am wlad y gan, am wlad sydd yn honni bod nhw'n hoffi emynau. Edrychwch, doedden ni ddim yn gallu cael pobl dod mewn i ganu emynau hyd yn oed ar nos Iau. Amhosib yw cyrraedd y crefyddol na'r digrefydd. Pam? Achos nhw ddim yn gweld bod nhw'n bechaduriaid. Ac a fedrwn ni perswadio nhw? Na fedrwn ni. Fedrwn ni moi perswadio nhw. Ond beth i ni yn gwybod yw hyn, os yw'r ysbryd glân ar waith, mae e'n gallu agor llygad bach ar enaid, mymryn bach, ac i beri ofn tragwyddoldeb i ddod arnyn. Felly'r ateb yw, o Dduw graslon tirlawr. Perswadio pobl, dangos iddyn nhw trwy dy ras sydd yn anorchfegol. Dangos i bobl eu pechod. Ac yna, a dim ond pryd hynny y byddwn ni'n clywed yr ebychiadau, yr ocheneidiau yma. Dyna beth ni eisiau gweld. Yr ochenaid yr enaid. Y cri o'r galon. Ni ddim yn clywed yn aml iawn dydde hyn ag un. Ac yn weddol sicr petawn ni'n mynd o gapel i gapel ar draws ein gwlad ni. Mi fyddwn ni'n gweld llai byth ohono fe. Ni ddim yn gweld e. Falle bydd na lot o firi, a lot o sŵn, a lot o glapio, a lot o ganu, lot o fiwsig, lot o drymiau, lot o gitars, lot o bob math o bethau. Fydd na efengil, fydd yn caniatau i ni wneud beth bynnag i ni moyn, achos sa'n ni eisiau bod rhy gil, nag yn. Sa'n ni eisiau bod yn rhy gad. Sa'n ni eisiau gyrru neb i ffwrdd. I ni eisiau caniatau i chi dorri'r sabodd. I ni eisiau caniatau i chi gyd fyw. Ni eisiau caniatau pob math o bethau. Mae popeth yn iawn. Dim ond bod chi'n proffesu, popeth yn iawn. A dyna be welon ni. Ond beth i ni eisiau gweld yw gwirthiau yr ysbryd glân yn dod lawr. Fel mae Salmydd wedi deall, canis arnat y gweddiaf. Mae wedi sylweddoli, mae e'n crio ar yr arglwydd. Mae'n dweud, dwi'n gweddio at a ti o Dduw, un lle sydd i fynd, pan bod yr enaid yn y fath gyflwr. Mae'n gwybod, does dim lle i droi at y lunod, sydd ddim yn gallu clywed na siarad. No, mae'n gwybod bod yna gymaint yn troi at gyfeillion a deulu, ond ni fyddant hwy yn gallu yn abl i helpu yn y pen draw pan mae'n dod i fater yr enaid. Wrth gwrs, mae ffrindiau a teulu gallu helpu gyda materion o ddydd i ddydd, ond fyddan nhw ddim yn ateb ein argyfwng tragwyddol ni. Dyn nhw ddim yn gallu, dyn nhw ddim yn abl. Dyn nhw ddim yn gallu agor llygad yn hyneidiau ni, dyn nhw ddim yn gallu pwyntio ni at unrhyw ffordd, dyn nhw ddim yn gwybod ble i sut i'n helpu ni. Cymerwch gyngor y Salmydd. Be mae e'n dweud, trowch at eich creawdwr. Ef yw'r un y byddwn yn atebol gerifron. Ef yw'r un yr ydym wedi dramgwyddo. Ef yw'r un sydd yn mynd i condemnio. Ac os felly, galwch arno fe i glywed cri eich calon. Byddwch chi'n symud ymlaen galwad ar Dduw cyfiawn. Wel, am ddisgrifiad o Dduw yr holl Salmydd. Mae e'n gwybod wrth fe wynebu ei elynion fel un o blant yr arglwydd, ond am ddisgrifio. Mae wedi ddeall gwrandewch ar y 2 adnod nesaf o adnod 4, oherwydd nid wyt ti Dduw yn ewyllysio anwiredd a drwg ni 3 gyda thi, yn fydio ni safant yn dy olwg, caseiaist holl weithredwyr anwiredd, difethu y rhai a ddywedant gelwydd, yr arglwydd a ffieiddia y gŵr gweidlyd a'r twyllodrys. Am eiriau. Y Salmydd wedi dod i weld sut un oedd ei Dduw.
pan dath wyneb yn wyneb a'i bechod ei hun, ac yna'n dod i bresenoldeb Duw am y tro cyntaf, yr hyn sydd yn peri y pechadur yn y lle cyntaf i deimlo y faich, i glywed y llef yma o'r galon, yw pan mae'n gweld mae sanctaidd a ffyr yw Duw. Ac mae hwnna eto yn amhosib, ond yw e? I ni ddim yn gallu perswadio pechadur ei fod yn bechadur. I ni ddim yn gallu perswadio pobl i ddod i oedfa a dweud wrthyn nhw am ffordd iachawdwriaeth, achos dyn nhw ddim yn gweld yr angen. Dyn nhw ddim yn gweld eu pechod. Pam sy'n rhaid fi dreulio amser yn y capel? Dyn nhw ddim yn gweld eu pechod a dyn nhw ddim wedi gweld mawredd Duw chwaith. Dyn nhw wedi gweld ei berffeithrwydd. Dyn nhw ddim yn gwybod dim am ei bresenoldeb. Mae sanctaidd a ffyr yw Duw. Mae'n dweud fan hyn oherwydd nid wyt ti Dduw yn ewylltysio anwiredd. Ond nid ydyn ni gyd yn llawn yn wired. Bydd rhai yn dadlau yn erbyn hyn, ond y gwirionedd yw ein bod ni gyd yn llawn yn wired. Efallai rhai ohono ni well ag eraill yn cuddio'r ffaith, ond mor aml i ni'n cuddio'r gwirionedd amdano o flaen eraill, ond yw hwnna wir, i ni'n arbenigwyr amdano fe. Petai chi'n gwybod beth sydd yn wir amdano fi, byddai hyn o llai byth yn hoffi ni. Hwna'n sicr. Fi wedi clywed llawer yn gallu dweud be maen nhw'n meddwl amdano fi ac eraill ohono ni, ni'n gwybod hynny, ac mae yna lawer sydd yn wir. Ond petai nhw'n gwybod mwy, petai nhw'n gwybod gwir gyflwr y galon, bydden nhw'n hyd oed i ni sy'n gwneud llai byth gyda ni. Ond yr rheswm dyn nhw ddim yn gwybod i ni'n gallu cuddio fe. Ac ambell waith i ni'n gwybod, i ni wedi dweud anwiredd. Yr rhoi'r argraff ein bod ni'n well nag i ni. Hyd no fel saint. Mae'r elfen yma dwyll yn rhan. I ni'n gweld yr elfen bechadurus yma yno ni, ond mae'n wir yn y byd hefyd. Dyma beth ni'n gweld, y drygioni yma, y tywyllwch yma, pechod yma, anwiredd yma. Brawychus felly yw ystyried a drwg ni thrig gyda thi. Ond dyma sydd yn gwawrio ar enaid pechadur, pan bod yr ysbryd glân yn dechrau gweithio ar yr enaid. Pam y presenoldeb Duw rhywle. Ond nid yna'r ateb eto, petai Duw yn dod lawr mewn ffordd arbennig ac yn llenwi'r lle ei presenoldeb o bod yr rhai sydd yn gyrru heibio. Yr rhai sydd yn ei ceir bach arferol ac yn ffenestri lan a maen nhw'n gyrru lawr y stryd achos diwrnod bach arall dwi'n mynd i weld teulu. Anwybyddu Duw, maen nhw'n mynd i weld teulu, dim i drwg. Eraill sydd yn cerdded yn gyrru lawr y stryd a'i to fflat wedi dod bant a'r music fel ni'n clywed bob o'r Sul wedi troi ymlaen am y spectol hael am y popeth maen nhw'n edrych yn grand a maen nhw'n edrych yn gret maen nhw'n amlwg yn gyfoethog achos mae car mawr grand yn nhw a maen nhw eisiau pawb i edrych yn nhw pa mor smart yn nhw a'r rheina hefyd pa bynnag bobl i ni'n sôn amdano i ni'n gweld rhai ni gyd yn mynd heibio achos dyn nhw ddim yn gweld bod dim byd maen nhw'n neud yn eu bywydau o'i le dyn nhw ddim wedi gweld mawredd Duw dyn nhw wedi gweld eu pechod eu hunan. Dyma beth i ni'n gweddio amdano, Dduw graslon, tyrd lawr a dangos i bobl dy bresenoldeb. Rho eiliad, rho gyfnod i ni, oedd bresenoldeb yn gorlifo i'r pafin. A beth yna gyfnod byr o gorlifiad o bresenoldeb yr arglwydd ar y pafin. O am hyfryd bydde fe wedyn i weld pobl yn dod ac yn cael eu condemnio am eu pechod. O petai pobl yn gweld mymryn o'r hyn sydd yn wir amdanyn nhw, bydden nhw'n gweld drwg ni thrig gyda thi. Dyma yw canlyniad gwaith yr ysbryd glân ar yr enaid, yr ymwybyddiaeth nad oes dim drwg yn gallu dod yn agos at Dduw. Chyba beth mewn oedfa bod rhywun yn sylweddoli nad oes modd iddyn nhw ddod yn agos i bresenoldeb Duw heb condemniad. A fydd hwnna'n i dychryn nhw i'r byw. Ond nid dyna beth i ni eisiau. I ni eisiau gweld pobl yn deffro. Sa'n nhw hyn yn gwybod dim byd am hyn. Fydd y mwyafrif llethol o bobl ddim unrhyw syniad o gwbl ei bod nhw mewn perygl. Dyna pa mor bell i ni wedi mynd o leia canrif yn ôl ar ôl diwygiadau, mi fydd y pobl wedi clywed yr eirfa, ond bellach dyn nhw'n gweld dim. Ac dyn nhw'n gweld Cristnogion yn y gweithle sydd yn bir ac yn lan. I ni'n weld ni'n gweld pryn o'r ysgolion, i ni'n gweld gyda plant a phobl ifanc sydd wedi cael profiad o'r os Duw ac yn byw bywydau sanctaidd a ffyr yn ein ysgolion ni.
Mae'n driennus ond yw e. Llefydd tywyll. A be ni'n gweld mewn llawer I le yw peth yn dweud, dewch o na mwyn I ni fod draw fan hyn a peidio dylanwadu. Os oes na bobl sanctaeth, maen nhw bron iawn yn dweud, peidiwch yn mynd I ganol rhain, rhag ofn I chi ddylanwadu, neu nhw ddylanwadu arnoch chi. I ni wedi colli'r cyfan ond ni ddim yn gwybod beth I ni'n neud. Mae'r eglwys wedi bron iawn diflannu. Beth sydd angen o'n ni? Mae angen i'r ysbryd glân dod lawr. Fedrwn ni ddim gweld llwyddiant yr efengil, ond I bai bod yr arglwydd yn dod ac yn agor llygaid yr deillion yr ai marw I weld ei hangen am waredwr. Dyma beth sydd I angen. Yr ymwybyddiaeth yma, na thrig y drwg yn agos I Dduw. Mae eisiau'r neges yma'n does. Yn bod ni yn naturiol, yn ddrygionus, yn llawn balchder a hunanoldeb. Adnod 5, yn fydio ni safant yn dy olwg, caseiaist holl weithredwyr anwiredd. O mor ffôl ydyn ni oll yn fydion. Ac felly ni fyddwn yn gallu sefyll ger ei fron. Mor bir, mor lan, mor berffaith, mor sanctaidd. Yw Duw. Ac yn gweddi yw bydd presenoldeb pur Duw yn dod lawr yn ein plith ni mewn fath ffordd, y bydd hyn fel y goleuni mawr sydd yn dangos I ni ein pechod. Rhaid iddo fod yn waith o ddifri, rhaid iddo bob tro. Ac felly nawr, efallai rhai yn llawn hyder balchder, pan daw enaid wyneb yn wyneb a Duw, ni fydd yn gallu sefyll oherwydd purdeb Duw a syrthio ar ei gliniau y gnant. Difethu y rhai a ddywedant gelwydd, yr arglwydd a ffieiddia y gŵr gweidlyd a'r twyllodrys. Ond nid yw'n atgoffa ni o'r adnod yn Hebreaid 10, adnod 31. Peth ofnadwy yw syrthio yn nwylo'r Duw byw. Ond yw'r mwyafrif llethol ddim hyd yn oed yn sylweddoli na. Dydy presenoldeb yr arglwydd ddim i'w deimlo nag yw bellach ar draws eglwysu'r wlad. Felly ni'n dweud, mae yna rhyw grefydd yn mynd o gwmpas. A hyd yn oed os yw'r efengil yn cael ei chyhoeddi, ni'n teimlo bron iawn, ni'n neud yn gorau glas I yrru presenoldeb yr arglwydd allan ac I ddod â ni i'r blaen ac yn flaenllaw. A pob math o bethau I ni wedi dyfeisio mwyn gwneud yr oedfa'n fwy deniadol, ond pryn yw'r llefydd I ni'n teimlo bod presenoldeb yr arglwydd yno mewn fath ffordd. Ond peth ofnadwy yw syrthio yn nwylo'r Duw byw. Fedrwn ni byth dod â phobl at y man yma'r ein pen yn hunan, fedrwn ni byth perswadio pobl o sancteiddrwydd a ffeithrwydd Duw. O rhaid i'r ysbryd glân o leo yn neidio pobl I weld y rhyfeddod hon. Ac iddynt weld ein bod yn atebol ger ei fron ef. Ac mae ofnadwy yw dod o dan ei gondemniad, ei fod yn ffieiddio yr rhai sydd yn elynion iddo, yr rhai sydd yn dod yn fyr o'i ogoniant. Ond dyma sydd yn peri i'r gri ddod o'r galon. Dyma beth oedd y salmydd yn gwybod. Dyma beth oedd e wedi brofi. Pan dath wyneb yn wyneb a sancteiddrwydd Duw. A pan welodd I bechod, mae e'n gwybod beth yw cael llef o'r galon. Pan fod yr enaid wedi dod I weld fod ei gweithredoedd gorau fel bratiau bydron ger bron Duw. Ond nid yw'n rhan o'r peth. Pan I chi'n gweld, pan I chi wedi trio gwella a trio plesio a gweld bod rheini fel bratiau bydron yng ngholwg Duw, dyna pryd mae'r cri yma, llef yma'n dod. Gai ofyn os yna rai sy'n gwrando wedi dechrau gweld sut un yw Duw a sut un ydych chi, a bod yna lef yn eich calon, y llef fel hon, gwrando fy ngeiriau arglwydd. Dyna gyd I ni'n gofyn. O na fyddi di'n gwrando. O na fyddi di'n rhoi clist I mi, achos dwi mewn trwbl. Dwi mewn peryg. O, ein gweddi bod na rai fel hyn. Wel, yn drydydd ac yn olaf. Galwad am gyfiawnder. Edrychwch ar adnod 7 ac 8. A minnau a ddeiaf i'th di yn aml der dy drigaredd, ac a addolaf ti at deml sanctaidd yn dy ofn di, arglwydd, arwain fi yn dy gyfiawnder, o achos fy ngelynion, ac unionad y ffordd o'n blaen. O, mi fydde'r salmydd yn cofio tro cyntaf y daeth
i dir arglwydd yn ceisio ei wyneb. Mi fydde fe'n cofio hynny ac yn dal i gofio fe ar hyd taith ei fywyd fel un o'r saint. Ond y pechadur sydd yn flinedig ac yn sychedig ac yn newynog ac yn llwythog, beth yw'r cyngor? Y cyngor fydd trowch at yr arglwydd, yna'r cyngor bob tro. Nid oes un arall i droi ato, dim ond Crist gall ddelio a'ch baich. Yr oedd y salmydd yn gwybod hwn, dim ond un lle, at y tŷ y gweddiaf. Dim ond at yr arglwydd y gellir troi, at Dduw yng Nghrist, a bydde salmydd i ni'n dweud yr un peth. At Grist. Does dim lle arall. Mae e'n gyngor mor ddoeth, cyngor ni fydd y byd yn ei pechod, yn ei gymryd tan i'r ysbryd glân o leio ei llygaid. Fydd hyn ddim yn digwydd, fydd y byd ddim yn gwneud hyn, ond i bai yr ysbryd weithio, mi fydden nhw'n gwneud pob math o beth eraill. Os fydden nhw'n teimlo'n ddigalon ac yn bryderus am bethau yn y byd, fydden nhw'n mynd at bob math o lefydd, fydden nhw ddim yn troi at Duw a fi ddim cri o'r galon. Ond pan fydd yr ysbryd glân yn goleio'i llygad. Ond efallai bod yna rhai sydd yn gwrando, sydd yn barod wedi teimlo a phrofi presenoldeb Duw, yn ymwybodol o rhywbeth sydd wedi digwydd. Falle methu ddweud mewn geiriau, ond mae yna rhywbeth wedi digwydd. Bod yr ysbryd glân wedi agor y llygaid, bod yr hedyn wedi blannu, ac o'r diwedd, i chi nawr yn gweld eich angen, yn teimlo'ch am angen, profi'ch angen, eich anobaith heb Grist. Efallai bod yna rhai. Ond nid yna'r cyffro yma ac yna rhai sy'n gwrando ar y we, bod yna rhai sydd yn ymwybodol iawn o'i hangen, a'i hanobaith. A beth yw'r cyngor? Wel, dewch ato. Dewch at Grist, gelwch arno tra i fod yn agos, ceisiwch tra gellir ei gaelif, peidiwch a phoeni os nad yw'r geiriau iawn gennych, a mae'r arglwydd yn abal i gyfieithu cri y galon. Ond nid yw'n anhygoel, i ni'n cyfieithu'r oedfa hon i'r Saesneg o sil i sil. Ond beth sydd yn fwy rhyfeddol, byddwn ni'n gallu gwneud dwi'n gallu cyfieithu'n dda iawn, dim ar y pryd yn sicr. Ond dyma beth sydd yn anhygoel yw mae'r arglwydd yn gyfieithydd penigamp. Fe yw y prif gyfieithydd. Mae yn gallu deall pob llef o'r galon, ac mae'n gallu gyfieithu fe i eiriau. Mae'n gallu drosglwyddo, mae'n deall beth sydd yn y galon, mae'n deall pam bod yna. Mae'n gwybod eich bod chi'n teimlo'ch angen. Felly, os chi'n poeni bod chi wedi dweud i geiriau anghywir, neu ddim yn siŵr sut i ddweud, dyma beth i ni eisiau sylweddoli fan hyn. Mae'r arglwydd yn deall, yn well na ni. Bydde rhywun yn disgrifio'r cri o'r galon i ni, sut ych chi'n teimlo, ond falle bydde ni ddim yn gallu deall, ond beth i ni'n gwybod yw fod yr arglwydd yn gwybod pan fod rhywun yn llefen o'r galon. Mae e'n gwybod pan ych chi'n dod ato yn waglaw. Mae e'n gwybod pan ych chi'n dod ato heb eich rhestr hirfaith o weithredoedd da i chi wedi wneud. Beth mae'r salmydd a beth mae bob gwas yr arglwydd wedi wneud ers hynny yw dewch galw arnoch chi ddod at yr un sydd yn llawn trigaredd, sydd yn barod ar maddeiant i roi i chi. Pan ych chi'n dod ato, falle bod chi wedi dod i ddeall fod y cri sydd yn eich calon, falle bod chi'n deall gymaint o hyn, mae angen maddeiant arna i. Ac bod chi'n dod, a chi'n gwybod beth sy'n digwydd, mae e'n gwybod bod chi'n dod am faddeiant cyn i chi ddod. Cofio darllen mewn rhyw lyfr am y pardwn, yn disgrifiad yma o rywun oedd yn dod at Dduw, galw am y pardwn. Ac oedd yr arglwydd yn dweud, mae'r pardwn yma, mae'n barod. Mae gen i fe'n barod, o'n i'n gwybod bod ti'n dod. A dwi'n mwyn goffa rhoi'r enw ar dyddiad ac yna mae'n dweud, o na, mae'r enw ar dyddiad wedi cael ei rhoi cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Mae'n barod. Ond roedd yna amser wedi cael ei benodi pan fydde'r cri o'r galon yn dod, a mi fyddwch chi yn dod yn teimlo i reiogrwydd fel mynyddoedd byd, a'r amgylchiadau bywyd wedi arwain fyny at y fan ar eiliad hon, ac bod chi yn dod yn llwythog ac yn blinderog. Chi ddim yn gwybod sut i roed yma yn eiriau, ond dyma beth chi am, o Dduw, maddau i mi am fy mechodau, byd garog im. Ac y mae e'n barod i'w roi. Am ddymuniad, adnod 8, arglwydd arwain fi yn dy gyfiawnder, o achos fy ngelynion ac unionad y ffordd o'n blaen, o mor wahanol yw hyn o grefyddau eraill.
lle gwelir dyn yn pwyso ar ei gyfiawnder ei hun. Ond nid yw yn ofnadw meddwl bod y ffydd Gristnogol wedi cael ei ddyfrio lawr gymaint fod yna lawer yn honni fod yn blant I Dduw sydd yn rhestru iddynt ei hunan ei crefydd a'i gweithredoedd da. Sawl un sydd yn gobeithio rhyw ddydd os oes yna Dduw y byddant yn gallu pwyso ar y gobaith ei bod wedi byw a bywyd y ddigon da I blesio'r Duw yma. Ond nid oes na lawer felly, maen nhw'n gobeithio y bydd yr hyn maen nhw wedi wneud hyd yn hyn. Dyn nhw ddim wedi bod yn ofnadw, dyn nhw wedi lladd neb, dyn nhw ddim wedi dwy'n o'r banc, dyn nhw wedi gwneud pethau fel, maen nhw wedi dwy'n ambell I beth, ond dim byd mawr, maen nhw wedi ambell I dwy'n, ond dim byd gwaith yn y gerall. A maen nhw'n gobeithio, o Duw, caria Duw, dyna I athrawiaeth nhw. Dyna I athrawiaeth nhw. Maen nhw'n meddwl bod Duw ddim wedi gweld hanner y pethau maen nhw wedi wneud, a maen nhw'n croesi bysedd, bydden nhw fel pawb arall yn cael ei derbyn. Yn amlwg, dyn nhw wedi darllen gair Duw am sut I niw Duw. Na Duw yn gallu edrych ar bechod. A'i fod mor berffaith, mor gyfiawn, rhaid iddo gosbi pechod, hyd tragwyddoldeb. Bydd na rai yn gobeithio bod ei crefydd yn ddigon selog. Ond na, nid yw hyn yn bosib, pan bod ein gorau yn fydreddu yn ei olwg ef. O fe eilw y salmydd ar Dduw, ac fe eilw'r pechadur sydd yn ceisio ar Dduw. Fel mae tad yn arwain plentyn, neu cyfaill yn arwain i'n dall. Dyma'r dymuniad I Dduw ein harwain at y man sydd yn achub yr enaid. Ond dyna'r cri o Dduw drigarog. Tirda fi'r man, lle fedrau derbyn y sicrwydd fy mod i'n blentyn I ti. Dyna, falle methu dweud yma'n geiriau felly, ond dyma'r cri. Rho maddeiant I mi. Rho drigaredd I mi. Arwain fi at y fan lle gallaf ddweud fy mod yn eiddo I ti. Dwed y fod yn eiddo I mi mewn llythrenau eglur clir. Ond dyna yw y cri o'r galon. Dwed y fod yn eiddo I mi. Gad I fi wybod, yr un peth ar adnod yma, dyna'r union yr un peth yw hwnna, arglwydd, arwain fi yn dy gyfiawnder, dyna beth yw Dwed y fod yn eiddo I mi, dwed bod cyfiawnder gwell na fy nghyfiawnder I, dyna beth dwi eisiau gwybod. Arwain fi I wybod hyn, arwain fi i'r man iawn. Beth yw yma'n geiriau eraill? Arwain fi at droed y groes. Os oes yna rai sydd yn teimlo ei hangen, dyma sydd ei hangen arnoch, galwch ar yr arglwydd i'ch arwain at y groes, at droed y groes, ac yno fe welwch yr un sydd wedi cadw'r gyfraith yn eich lle. Mae wedi byw bywyd perffaith yn eich lle chi. Yr un sydd yn byr ac yn sanctaidd. Yr un sydd wedi mynd at y groes ac wedi rhoi ei ddwylo pur ar led. Yr un a dderbyniodd digofaint y tad, cosb y tad, yn cael ei arllwys arno fe yn lle chi. Galwch o bydd yna cri o'r galon arwain fi at y man honno, llwybrau cyfiawnder. I fi weld yr un cyfiawn yn gweidi drosto fi. Gyno fe welwch I ef. Ac yr un y mae'r tad yn fodlon ag ef, fel mae'r emynydd yn dweud, caid trefn I faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron, cyfiawnder, yn dweud digon, a'r tad, Duw y tad, yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth medd Seion am yr iawn. Dyma'r llwybrau I chi am I rhodio. Dyma ble chi am ddod. I weld yr hun, mae'r tad yn dweud rwy'n fodlon a'i Aberddef. Sylwch y pwyslais yn yr adnod. Dy gyfiawnder, dy ffordd. O mae mor wahanol I grefydd ein gwlad fach ni yma'n diwe. I ni di newid y dy I fy. Fy nghyfiawnder ac fy ffordd. Petai ni am ddisgrifio crefydd yn ein gwlad ni bellach, dyma be fydda fe, fy nghyfiawnder yn fy ffordd I. Achos mae pawb yn dweud bod fy ffordd I yn iawn, sdim ots pa ffordd yw Ond nid yna Gristnogol.
Cristnogaeth. Nid dyna'r ffordd iawn. Y ffordd iawn yw hyn, arglwydd, arwain fi yn dy gyfiawnder. Uniona dy ffordd o'n blaen. Dyna yw y ffordd gywir. Dewch at y man lle yr ildiwch yr awenau bron iawn. Dyna beth mae'n dweud. Gad i mi fod yn y fan lle byddai'n ildio'r awenau. Y cyfaddefwch nad oes ganddoch ddim i bwyso arno, nad ydych chi'n gwybod y ffordd, ac felly pwyswch a dilynwch yr arglwydd. Dyna oedd bwrdwn y salmydd, a dyna yw bwrdwn pob un neges yr efengil. Dewch at Grist, pwyswch arno. A mae'r emyn yn mynd ymlaen. Y nawr, hen deulu'r gollfarn llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadar, llawen hawn. Mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb a gredo llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Ac am linell, mae galwad heddiw ato. Na fyddwch chi'n dod ato. A byddwch chi'n pwyso arno ef, a fydd na cri, a fydd na lef o'r galon. Ac y byddwch chi am eich arwain ar hyd llwybrau cyfiawnder Crist. A'r lle gorau i ddod at y fan honno yw yn wylo, yn flinderog, yn llwythog, wrth droed y groes, ac yno bydd y ffynon yn agor, ac y bydd yn eich golchi chi'n lan. Bydd yn rhoi ffydd i chi gredu, ei fod wedi maddau chi'r cyfan. Na byddwch chi'n dod ato ef, trai fod yn agos ac yn galw arno, trai fod e gerllaw. Gadewch i ni weddio. Dduw, i ni yn diolch am yr efengil sanctaidd, yn diolch am ffordd iachawdwriaeth. Yn gweddio, Dduw, y bydd yr ysbryd glân yn dod lawr i'n plith unwaith eto. Y bydd presenoldeb, yr arglwydd yn llenwi'r lle, yn gorlifo hyd strydoedd ein dinas a'n glad. Ac y bydd mawredd a gogoniant a pherffeithrwydd a sancteiddrwydd ein Duw ni yn peri. Y bydd pobl yn dod i weld eu pechod. Ac yna o Dduw y bydde di'n ei harwain a droed y groes. Teir di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 524. 524, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth dyddor. Erioed mae dy drigaredd i ddiwedd imin stor. 524 gen i sefyll, dwi'n chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth.